Omo twi khe wngla. Chwng borokno sakha. Tei kisa hwnkhe paper quality, printing quality, pictorial je quality aro je wngo tongmani kaham khlaino ma khlaino. Karon hwnkhe tamni ba baksa tongo textbook no kaham khlai print khlai yagwi, patla khlaiwi, sijakya khlaiwi porile mano, hai phano wngkha, kintu mokolni bagwi hwnkhe chok chok printing wngna nangnai. Hwnkhe abo hai khlaiwi borokno borok ma khlainai. Kebo phano obo painani thangthani. Chwng samani khe hai se, chwng obo ADC amchaini naikol phang wngwi phano je saklaimani kok khe hai se, je norokni sinani bagwi borok thani paikha hwnkhe 10% discount mannai. Obo borok bai chwng kunu swiwi yakwi le kok cholaiya. Borok kok rikha, borok 10% bangya khlainani rebate rwnai, discount rwnai. Hinkhe abo norokni thani se je swrwngnairok, swrwngnairokni guardian rok, borok o set no nanani muchung khai nawi mano hinwi saklaimani kok se. Omo twi se kok. Hingke omo puila hai ma tongjak kha hingke. Tai abo hai khlai chwng pori phuru rogo bo 10% rok discount rok rwjak ya. Hingke tabuk no puila abo hai khlai discount rok rina hinwi borok bo agogwi phaikha. Chwngbo saka hingke to do norok 10% discount rwdi. Chini porinai rok sep manthong, jotono sep no nathong hinwi borokno ang saka, hingke ang saka, "Thik ase, norok naima hai ang saklai riyano." Phiyaba thaing sama haino boini quality, printing quality, pictorial quality, price je swijak tongmani, omo kaham khlaiwi borok abo jai jigro khlaiwi o boini mungsa page phano karjaya wngnani aborok borok ma nainai, karjak kha hwnkhe tlangjak phano o boino tei waisa replace khlai ma rwnai. Aborok chwng borokno sajak kha. Hwnkhe ang kha khlaio, chini swrwngnairok, swrwngnairok buma bupharok sikha hwnkhe ba borok, borok thani, borokni phal nogo thangwi paiya thung, abo kaisa sep. Hwnkhe abono chini saklaimung tinini chini rung bedekni, chini ADC amchaini rung bedekni o kokno chwng saklaina nai. Ham. Kono kokrok swngnai tongwi swngnai. Mannani bagwi bongni aro thangwi mannai, bongni aro Agartala o jani jani wngkha tongmani, abo bo mannai. Ahaiya hwnkhe chini ADC ni rung bedek tongmani principal officers ni office o bo borok bai jogajog khlai mannai. Chini aroni bisingo jogajog khlaibo borok bai kok sabai mannai. Haiya hwnkhe ang je kok samani, ang thaini je samani, publishers rok je Agartala tongnai rok, Big Book, Pearson, Frank, S Chan, Oxford, Britannica, Orient, Blackstone, Rachana. Hwnkhe Parul Prakashani ni o aro thangwi mannai. Parul Prakashani bade ar ki ase? Big Books, Parul Prakashani. Ha. Aro Agartala thangwi mane Parul Prakashani to Orient chomoni no. Ha. Local. Local. Hwnkhe abo aro bo thang manai. Hwnkhe borok ni thani thang hwnkhe je je nangmani, porinani thangthani nangmani, borok aswk rwnai hinwi goma bai chwngbo khatungwino. Kunu jwngjal khe chini ADC ni rwngnok bedek PU education ni office bai kok salai mani. Lama khlaimani. Chwng actually oro chwng kaisa initiative nalaima khe hai se je ADC area o je school, private school plus government school o je tongnai student rokno covid season je financial crisis wngma gwnwi chwng kaisa company rok bai chwng kaisa kok salaikha je o covid season o chwng bai khe chini student rokno chwng 10% subsidy rwui chwng boi ri mannai hinwi uansugwi chwng o kaisa initiative nalaikha. Hwnkhe chwng oro tabuk jotoi chwng around 10 publishers to chwng bai kok salaikha. Salmai bisingo tini kaisa company phaikha Big Books, je bobo tabuk sai khnakha je 10% subsidy rwnai je student rokno. Hwnkhe abono je o sep sep nana muchungnai rok chwng bai contact khaimano PU building o. As well as norok Orange Chowk ni thangbo kok sai mano, yakhe ba PU building education no phai malai phaidi, oro chwngno mannai, chwng bai contact khe phaidi. Hwnkhe je school interested tongnai rok, borok chwng bai phai oro register khe phaidi puila. Register khai pore school ni bagwi bo chwng kaisa bongni subsidy scheme tongo. Je phai malai phainai, chwng borok bai terms and condition tongnai borok bai. O terms and condition pura srai srai swijak tongnai je bwswk bongni infrastructure development bagwi bo chwng bongni bagwi uansuk tongo. But particular tini khe chwng specially student bagwi simi chwng announce khaio je 10% chwng subsidy rinai hinwi. Oboino private as well as government school ADC area ni bagwi simi se specially obo. Thik ase. Okay, obo saini hambai. Abo khe COVID ni jora o simi. COVID jora je situation problem ni financial, obono chwng bongno support khaina bagwi hinwi chwng kaisa uansuk laimani. ADC amchaio to kwbangma English medium private school tongo. Borok ni bisingo student rok to through school twi no boi manao. Hwnkhe a jaga o tabuk borok to student rok no through school, private school rok je tongmani, borok to through school twi se books nao wngkha, hwnkhe borok ta aro subsidy bo khojak glak bla, abo bahai khe, bo bahai preparation na Obo preparation khe hai se, aswk bosor nungo hemeni school rogo thangkhe school rok kun dino student no subsidy riya 10%, MRP no ma paio. MRP ma paio. Hwnkhe borok every time school twi through twi thang tongo. Hwnkhe borok tam khai company rok yago nao, yakhe ba Orange Chowk ni thang boi nao school rok. But oro khe hai wngnai, norok PU building phai chwng malai phai khe khai chwng nongno o school rok chini thani boi man same publication, norok same selection norok khai mano. School rok je agi last year o je boi namani same boi nai mano, chwng same publication ri mano. Oro kaisa difference tamo sinai je norok agi Orange Chowk ni thang namani khai norok percentage maya student rok. But chini oro khe mannai. Na, ang swngna naimani khe ani question khe abo se, private school o ADC amchaio private school tongo. Joto student rok no through school twi boi nao. Hwnkhe tabuk norok ni je percentage je 10% je discount ri tongmani. Abo to mane student rok a subsidy no hwnchini abo maya bwlasa. Hwnkhe aborok no manani bagwi norok bomo hai preparation wngnai? School bai obo town khnadi school rok to chini phai register khe pai diba. Ja private school ta ADC area o je private school tongnai rok, borok chini phai registration khe painai. Same way no borok chini thani boi tang thangwi agi riyani ta mar sinai te borok. Company হিসেবে আমরা চেষ্টা করব এবং ওনাদের অবশ্যই সহযোগিতা কামনা করি। আমরা একটা ডিসিশন নিয়েছি যে এডিসি গভর্নমেন্ট এবং বিগ বুকস কোম্পানির একসাথে ইনিশিয়েটিভ নিয়ে আমরা স্টুডেন্টদেরকে 10% ডিসকাউন্ট দেব এবং এই ডিসকাউন্টটা ওদের স্কুলের সাবসিডি হিসাবে নেওয়া হবে এই কোভিড সিচুয়েশনের জন্য। We, on behalf of Big Books, already a leading publishing company of global reputation. Thank you for your kind anticipation. কোন কোন স্কুল তো পাইতে এডিসি এরিয়াতে? ADC area government এবং English medium private যত স্কুল আছে সব স্কুল।